Китә улдар. Офыктарда киске шәфәк яна, Төнгә каршы китеп бара улым. Атайыңа әйтмәй сыгып киттең, бер әйләнеп кенә кара улым. Күптән менә әле әсәеңә тотынып һин тәпәй бастың улым. Атайыңа илгә бер таяныз булырһың дип һиңә бактым улым. Курсаланым һине яман күздән, бәләләрдән һине араланым, хафаландым сыга күрмәһен дип, яманатың кылып аламалык. Ялмыш зары басыр, дан бидәмәс, ата һүден тотмас бала юлын. Атайыңдың һүден йыгып китмә, бер әйләнеп кенә кара улым. Китә улдар, китә, тотам тимә, канаттары ныгый башлагас та. Китә улар, китә, китә башлай, тәүге адымын ердә атлагас та. Китә улар, калыр сөнмәллә, ата йөрәгендә яра булып. Йөрәк кенәм тулы хәвеф менән, бер әйләнеп кенә кара улым. Бер әйләнеп кенә карагызсы, әй замандың кырыс уландары. Һеҙҙең өсөндәһә атайҙарҙың бар сәскәне бөтә урғандары. Һеҙҙең өсөндәһә әсәйҙәрҙең теләк теләүҙәре илап-илап. Бер әйләнеп кенә карағыҙсы, сығып киткән саҡта донъя буйлап. Алыҫлаша беҙҙең ара улым. Маҡсатың ни, ҡайҙа бара юлың? Ҡайт балаҡай, борол тип әйтмәйем. Бер әйләнеп кенә ҡара улым, бер әйләнеп кенә ҡара улым.